Үтүө күнүнэн! Мин аатым Степана Федора Егоровна, Олоҥхо кэскилэ уһуйаан иитээччитэбин. Мин бүгүн эһиэхэ үлэм опытыттан билиһиннэриэм. Темам аата оригами нөҥүө олоҥхо персонажтарын билиһиннэрии буолар. Олоҥхо үүнэр көлүөнэҕэ элбэххэ үөрэтэр. Сахалыы кутун, сүрүн иҥэрэр. Уус-уран хомоҕой тыллаах, тобуллаҕас толкуйдаах, өркөн өйдөөх буоларга иитэр. Ол курдук остуоруйа геройдарын сырдык уобарастарын оҥорон таһаарарга былыргы японскай оригами искусствота улахан көмөлөөх. Мин ол японскай оригами базовай формаларын оҕолорго билиһиннэрэбин. Ону билиһиннэрэрбэр миэхэ пооперационнай карта көмө буолар. Пооперационнай карта диэн последовательность. Олор бу икки чаастан турар пооперационнай карта. Бастакыта уонна иккиһэ. Бу базовай форма книжка буолар. Тэ кэрчиктээх квадраты ылабыт уонна муннуктарын бу аһаҕас хаба хотугар тэҥнээн бил туттахпына бу книжка буолан таххар. Маны оҕолор бастаан үөрэтэбит. Ол кэнниттэн кинилэр үс муннугу оҥоро үөрэнэллэр, бу ортотугар хаппытаннар. Онтон буоллаҕына уже бу икки чаастан турар Пооперационнай карта. Бу буола пооперационнай картам уже үс чаастан турар. Бу аан диэн, дверь диэн. Бастаан маннык туталлар, онтон үс чааска тутуллар уонна бүтэһигэр маннык аан буолан тахсар. Итини сатыыр буолбуттан кэннэ оҕолорго сахалыы остуоруйалары билиһиннэрэбит. Бу билиһиннэрбит остуоруйам Бэйбэрикээн эмээхсин. Онно миэхэ маннык иллюстрация көмө буолар оҕолорго, оҕолорго тиийимтиэ буоллун диэн. Бу биэс ынахтаах Бэйбэрикээн эмээхсин. Буну диэн Бэйбэрикээн эмээхсин бу Маны оҕо хартыынаны көрдөҕүнэ ордук өйдүүр. Ол кэнниттэн дьэ бу кооперационнай картаны билиһиннэрэбин. Холобур, бу кыыһым элбэх бу чаастан турар. Холобур, иһэ үөһэ бу түөрт чаастан, онтон төбөтө үс чаастан турар. Итинник билиһиннэрэммин бу холобур ынаҕын оҥотторобун, эмээхсин бу кэллэ бэйэтэ оҕонньорбут, уолбут Итини сатыыр буолбуттан кэннэ аны олоҥхоҕо киирэбит. Мин буоллаҕына Эрчимэн Бэргэн олоҥхотун ылбытым. Онно эмиэ миэхэ бастаан иллюстрация көмө буолар. Бэйэм иллюстрациям эмиэ Бүгүн иллюстрацияны көрдөрөммүн оҕолорго олоҥхону кэпсиибит. Ол кэнниттэн мин былаан схема оҥостобун. Ол былаан схемам буоллаҕына бу персонажтары последовательноһынан оҕолорго былаан схема. Манна буолар былаан схемабар өссө киирэллэр бу оҕо олоҥхо тылын кэпсиир, ол персонаһын оҥорор уонна олоҥхо тылын холобур кини уустаан-ураннаан саҥара үөрэнэр. Ол тылын оҕолорго эмиэ үөрэтэбит. Холобур, бу ол эрчимэн бэргэннэмэр, холобур, бу алта чаастан турар пооперационнай карта, атын бу таҕыста, олортон саҕалаан ылан Бу оҕонньорбут, Эрчимэн Бэргэн бу баар, Туйаарыма Куота, Дьэ, оҕолор кини наһаа сөбүлээн үчүгэйдик оҥороллор. Мин бүгүн эйиэхэ аал луук маһы хайдах оҥорору билиһиннэрэбин. Онно миэхэ наада ватма уонна буола үс муннук, бороҥ тыыннаах үс муннук. Маны мин ыламмын бу буола умнаһа буолар. Бүк туттум, онтон өссө бүк тутабын, өссө бүк тутабын. Бу хаалбыт чааһым буоллаҕына иһигэр эмиэ бүк тутабын. Уонна буоллаҕына Үрэйдээн кэбиһэбин. Илииспит хабар ортотугар сыһыарабыт. Бу ааллык маһы оҥорорго аан бастаан инники ааллык мас биһиэхэ хайдаҕый, тугу биэрэрий, туохха нааданый иһин барытын кэпсэтиллэр. Ону оҕолор холобур биһиэхэ Өнөрөр пааркабыт эмиэ ааллык мас баар, ону эмиэ билэллэр. Ааллык маска сүгүрүйэллэрин эмиэ хайдах сүгүрүйүөххэ дии, тоҕо ааллык маһы туруоралларын иһин барытын сиһилии бастаан кэпсиибит. Бу буоллаҕына кэбирдэҕин оҥоробут. Бастаан ылабыт биһи көнө муннугу, от күөх дьүһүннээҕи. Ону буоллаҕына ортотунан биир тутабыт, базовай форма технически кэтте хаҥкай. Онтон ортотугар эбиэбит тутабыт. Онтон дьэ өссө биир тутабыт. Оччоҕо үс муннук курдук буолар. Маны буоллаҕына арыйабыт. Онон дьэ бу иһинэн маннык уктахпытына маннык буолар. Оттон дьэ бу ордубуттара эмиэ иһирдьэ бүппүтэ. Оннук оччоҕо биһиэхэ маннык үс муннук таххан үс муннук. Бу маннык үс муннуктары ыламмыт бэйэ-бэйэтигэр манна угар Утабыт уонна буоллаҕына килиэйинэн сотоммут сыһыанан кэлиэбит. Итинник элбэх баайы эбэрдэхтэрин оҥордохпутуна биһиэхэ аал лукмаспыт Операционнай картата булунна. Инники операционнай картаны эмиэ көрдөрөбүн быһа бүтээх оҥороллор. Умнаһа быһа бүтээн туолабыт. Бүттүтэллэхтэр. Аны бүтүгэр аал лукмаспыт Оригами оҥоһуктарын көмөтүнэн оҕолор олоҥхо ис хоһоонун өйдүүргэ, айыы уонна абааһы бухатыырдарын уратыларын араара, өйдүү, быһаара, сүрүн геройдарын ааттарын билэ, тылы ситимнээн кэпсииргэ, толорорго үөрэнэр. Ону тэҥэ тарбахтарын быччыҥнара сайдар, сурукка бэлэмнээх буолаллар. Онон күндү биир иитээччилэрбит, төрөппүттэрбит эһигини буоллаҕына оригами нөҥүө олоҥхо геройдарын оҥорорго, оҕолорго оҥорорго ыҥырыам этэ.